Cette vie est un hôpital où chaque malade est possédé du désir de changer de lit. Le bonheur est venu habiter chez moi et je ne l'ai pas reconnu. Il n'est pas de plaisir plus doux que de surprendre un homme en lui donnant plus qu'il n'espère. Si un homme a du mérite, à quoi bon le décorer? S'il n'en a pas, on peut le décorer parce que cela lui donnera un lustre. Consentir à être décoré, c'est reconnaître à l'État et au prince le droit de vous juger, de vous illustrer. Ce qu'il y a d'ennuyeux dans l'amour, c'est que c'est un crime où l'on ne peut pas se passer d'un complice. Une suite de petites volontés fait un gros résultat. L'imagination est la reine du vrai et le possible est une des provinces du vrai. Le mal se fait sans effort, naturellement, par fatalité. Le bien est toujours le produit d'un art. Parce que le beau est toujours étonnant, il serait absurde de supposer que ce qui est étonnant est toujours beau. Peu d'hommes ont le droit de régner, car peu d'hommes ont une grande passion. Et comme aujourd'hui chacun veut régner, personne ne sait se gouverner. La lecture n'est profitable qu'aux esprits possédés d'un goût immodéré de la vérité. On ne peut oublier le temps qu'en s'en servant. Travail immédiat, même mauvais, vaut mieux que la rêverie. La seule manière de gagner de l'argent est de travailler d'une manière désintéressée. Plus on travaille, mieux on travaille, et plus on veut travailler. Plus on produit, plus on devient fécond. Pour guérir de tout, de la misère, de la maladie et de la mélancolie, il ne manque absolument que le goût du travail. À chaque minute, nous sommes écrasés par l'idée et la sensation du temps. Et il n'y a que deux moyens pour échapper à ce cauchemar. Le plaisir et le travail. Le plaisir nous use, le travail nous fortifie. Choisissons. Plus nous nous servons d'un de ces moyens, plus l'autre nous inspire de répugnance. Tout recul de la volonté est une parcelle de substance perdue. Qui ne sait pas peupler sa solitude, ne sait pas non plus être seul dans une foule affairée. C'est par le malentendu universel que tout le monde s'accorde. Il est bon d'apprendre quelquefois aux heureux de ce monde qu'il est des bonheurs supérieurs aux leurs, plus vastes et plus raffinés. L'art est fait pour troubler, la science rassure. L'absurde est la grâce des gens qui sont fatigués. Allons au fond de l'inconnu pour trouver du nouveau. Tout homme reconnaît les choses qu'il est destiné à aimer. Faut-il qu'un homme soit tombé bas
pour se croire heureux. Les rêves soulagent un moment la bête dévorante qui s'agite en nous. Malheur à celui qui ne désire plus. Il a perdu tout sens à son existence. La gloire est le résultat de l'adaptation d'un esprit avec la sottise nationale. L'amour est une rose, chaque pétale une illusion, chaque épine une réalité. Il y a autant de beauté qu'il y a de manière habituelle de chercher le bonheur. Être un grand homme et un saint pour soi-même, voilà l'unique chose importante. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher. À tout coup, c'est la loi. Il y a des moments dans l'existence où le temps et l'étendue sont plus profonds et le sentiment de l'existence intensément augmente. Aucun poème ne sera si grand, si noble, si véritable, digne du nom de poème que celui qui aura été écrit uniquement pour le plaisir d'écrire un poème. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Ce qui est créé par l'esprit est plus vivant que la matière. Sois sage, ô ma douleur, et tiens-toi plus tranquille. Un homme qui ne boit que de l'eau a un secret à cacher à ses semblables.